Moien. Héiert der mech? Klappt et? Ech mol kucken op Youtube. Ech hat virdrun erëm Problemer mam Toun. Ass dat eppes? Also ech si mol live. Héiert een den Toun? Hallo? Hallo? Ah, den Toun schéint awer ze klappen. Ech hei och erëm méi lues. An hei och. An do si schonn déi éischt Leit, déi kucke kommen. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Ah, ween ass dann alles do? Moien alleguerten. Ähm, héiert der mech? Héiert der mech? Ja. Héiert der mech? Héiert der mech? Moie Bibika, Moien Abovo Admala, Moie Batol Helal, Moie Larsoir, Moie Mohamad, Aisha, Batol, jo ech héieren dech, merci. Moie Christian Dumitrescu. Moien Aisha Badwai, Moie Bibika Bhattarai, Moie Barbara, bass de nees do? Phalaeroslux, Melraf, d'Katja ass do, salut Katja, Nabil, Moien, hey dat klappt jo. An jo, ech probéieren haut erëm kuerz ze hale mat mengem super Trick. Ech weess, et funktionéiert net ëmmer super gutt. Moie Kimi Studio, moie Fadia, moien Iva, Fred le Monégasque ass och do. Wow! Super, scho 25 Leit déi kucken. Salut Sarah, wéi geet et haut? Et geet. Eugenia, gudden Owend. Alles am Botter? Alles am Botter. Alles fantastesch. D'Eugenia héiert den Toun. Merci. Ech hunn e mega Problem mam Toun. Ech weess net, ass et e Problem mam Computer, mat der Webcam? Kann och e Problem si mat Youtube, mat der Connectioun, well am Moment ëm dës Zäit, et ass elo 8 Auer, si ganz vill Leit am Internet. Ech genéissen deng Lektiounen, Larsoir. Larsol och, oder ech weess net genee, ech kann den Numm net liesen. Merci. Positiv Energie. Moien Nora, moie Rita. Maja, da fänke mer haut un. Chargéierte Programm. Ech schaffen jo mat de Bicher Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, Niveau A1 an Niveau A2. Eugenia, de Confinement mécht mech geckeg. An 't ass eréischt den Ufank. Jo, also, dat ass de Cours vum, ah, ech muss dat dann hei klicken, jo. Dat ass de Cours vum, gesäit een dat? 31. Mäerz. Ah. Dat hei ass de Videochat Numero 16, 15, ech weess et net méi. Moie Famill Prost. Alles an der Rei. Wéi geet et? Tiptop! Merci dat der nees matmaacht. Dëse Videochat ass fir meng 3 Klasse bei der WDL, Niveau A1, 2. Freet Le Monégasque, de Confinement mécht mech frou. Du bass deen eenzegen. Säite 70 bis 71 fir den Niveau A1, 2. A fir den Niveau A2, 1 maache mer d'Säit 22, 23, 24 a 25. Voilà. Wéi gesot, dëse Videochat ass fir meng 3 Klasse bei der WDL Ville de Luxembourg. Ech hunn déi 3 Klassen do am Centre culturel vun 3 Auer un um Cents. D'Gisèle ass do. Moie Gisèle, merci. Voilà, huet jiddwereen de Programm notéiert? Da fänke mer un heimadder. Ech pechen iech dat heihinner. Voilà. Wann der d'Buch hutt, kënnt der nokucken. An da blenden ech äh, Moie Jana! Da blenden ech d'Buch an, wann ech et erëmfannen. Hei ass et. Ech muss och nach Ech muss och nach op Facebook an Twitter Reklamm maachen. Bibica freet, Wéi kann ech Zoom-Klass matmaachen? Bibica, D'Zoom-Klass, déi schécken ech nëmmen u meng Schüler vum INL. An ech sinn do nach am gaangen ze testen. Mer kënne vläit och eng Kéier, mee dat huet kee Sënn, also Zoom, wann s de méi wéi 10 Leit hues, dat huet guer kee Sënn, dann héiers de jiddwereen an dat ass e Chaos. Also Zoom ass fir net esou vill Leit. Mä am Moment ebe elo mat YouTube. Sou, also dann fänke mer u mam Buch, da blenden ech dat an. An dat heescht dann Säite 70. Nabil, jo, ech schécken Iech de Link, wann et esouwäit ass, maan ech erëm en Zoom-Cours fir meng zwou INL-Klassen. Jo, also hei ass dann Säit 70, jo. An den Titel ass Mir gi Kommissioune maachen. Nous allons faire des commissions, we do some shopping. An do hutt der hei eng Rei vu Produiten. Kann ech e bëssen méi grouss maachen. Kuckt d'Produkter vum Supermarché, wéi vill kaschten d'Saachen an der Reklamm? Lauschtert an notéiert de Präis. Gudden Owend Domenico. Larsoir freet, Wie ass deng Tatta? D'Astrid Lulling. Ma ech war haut bei hir. Ech war an hirem Gaart. Ech hunn hir Moie gewonk. Mir hunn e bësse geschwat, op Distanz, hein. Si war op der Terrass, ech war am Gaart. An ech hu fonnt, si war tiptop. Also ech paken Holz un, hein, pourvu que ça dure. Maja, moien Ibras. 41 Leit déi kucken, hoho. Du gees keng Kommissioune maachen, schreift d'Batol. Jo, dat ass geféierlech. Ah, dat kinnt ech iech och nach weisen. Ech war haut Kommissioune maachen. Hei, do gesitt der de Supermarché. Moie Biljana, dat ass de Cactus Shoppi zu Schëffleng. An virdru war ech op de Cactus Lalleng gefuer an dono war ech och nach an de Cora op Féiz gefuer an et war all Kéiers eng Katastroph, risegrouss Schlaangen. An du hunn ech probéiert hei am Cactus Shoppi zu Schëffleng an do waren och Schlaangen. Hei gesitt der d'Leit, hei sti se an da waarden se, da kommen se hei duerch d'Gitter an dann do an dann do an da kommen der eran. Ech war ongeféier 10 Minutten awer an der Schlaang. Melraf war och do an der Schlaang. Dat heescht ech hu gewaart. An. Ech war awer dobanne war alles ok, ech hu vill fonnt, ech hunn och Toilettepabeier fonnt. Mee voilà, et ass ganz komesch. Rise Respekt virun de Caissièren, déi sëtzen do mat der Mask an den Händschen. Ech hat eng Mask un an Händschen. Also oh, ech hu lo rëm Coca-Cola a Waasser an de Frigo ass och fir eng, zwou Woche voll. Ech hu Pizzae kaf. Bon voilà, also da fänke mer u mat der Lektioun. Passt op iech op, et ass net einfach. Respekt fir all déi Leit, déi an dëse Konditioune schaffe ginn. Jo, ech wollt Iech do den PDF erëm weisen vun der vum Cours. Jo, dann hutt der also hei verschidde Produiten, Waasser, Jughurt, Nuddelen, Ananas, Olivenueleg, Räis, Kéis, Eeër, Mëllech. Gebeess, Lëtzebuerger Hunneg a Mayonnaise. An do sti Präisser, mee déi Präisser sinn duerchgestrach. Nabil huet keng Sue fir Kommissiounen ze maachen. Du muss mat der Kreditkaart bezuelen. An voilà, dann hei musst der den neie Präis drasetzen. An dono passt op, do hutt der och hei verschidden. Unité de mesure, also mir soen eng Béchs, dat ass Canette, e Glas, dat ass, si c'est dans le verre, if it's in a glass, en Tube, en Dëppchen, c'est un petit pot, eng Fläsch an e Pak. Jo, dat ass net einfach, Sarah, ech weess. Also, da lauschtere mer. Ech hoffen, Dir héiert et, den Numero 111. Kuck d'Produkter vum Supermarché. Wéi vill kaschten d'Saachen an der Reklamm? Lauschtert an notéiert de Präis. Léif Clienten, profitéiert vun eise Promotiounen am Rayon vun de Mëllechprodukter. En Dëppche Jughurt kritt der fir een Euro an 12 Cent an e Liter Mëllech kascht haut just 99 Cent. Léif Clienten, Bio-Eeër sinn dës Woch an der Reklamm. Eng hallef Dosen kritt der fir nëmmen 2 Euro an 49 Cent. Léif Clienten, de Räis an d'Nuddele sinn dës Woch an der Promotioun. E Kilo Basmati-Räis kascht 2 Euro a 35 Cent an e Pak Nuddele vu 500 Gramm kritt der fir 74 Cent. Maacht Iech bäi, well dës Promotioun leeft just nach dës Woch. Wat. Voilà léif Frënn, hutt der alles verstanen? Ass ze séier gaang? Wëllt der nach eng Kéier lauschteren? Nee, mir maachen elo zesummen d'Léisung. Mol kucken, wat der verstanen hutt. Dat ass net einfach. A Pole virun 30 Joer, mir haten näischt ze iessen, Katja. Katja, du kenns déi Situatioun also. Du bass dat gewinnt. Jo, et kann nach méi schlëmm goen, he? Also et kann nach méi schlëmm ginn, esou ass et richteg, jo. Äh, mir sollten 3 Stonnen an der Schlaang waarden. 3 Stonnen! Oh mei, oh mei. Nee, ech hat just 10 Minutten, ass scho cool. Ass mer schonn duergaang. Äh, wéi heescht an der Schlaang op Franséisch, wann ech gleeft? Faire la queue. D'Katja schreift, Een Euro 12 fir de Jughurt, file d'attente ou la queue, richteg. An dann, wat fir e Präis hutt der fir d'Nuddelen? Nabil, Een Euro 20 fir de Jughurt. Ja. Khaled, 1,53 Euro fir de Räis. 1,35 Euro. Vläicht e bësse méi grouss maachen nach. Ass komesch mat zwéi Ecranen ze schaffen. Ah, dat ass ze vill. Sou. Mëllech, d'Fatia schreift 0,99 an den Nabil schreift 1,19. Ah. Huet ee vun iech sech also giert. D'Fatia schreift Nuddelen 0,74 an d'Batol 0,99 fir d'Mëllech. Maja, dann proposéieren ech, dass mer d'Léisung kucken. Hei ass d'Léisung. Maan ech e bësse méi grouss. Also hei steet de Jughurt, dee kascht elo 1,12 Euro. D'Mëllech, déi kascht 0,99 Euro. An d'Eeër, déi kaschten 2,49 Euro. De Räis, dee kascht 2,35 Euro an d'Nuddelen, déi kaschten 0,74 Euro. Voilà, Messieurs, Dames, ech hoffen, Dir hutt dat richteg verstan. Bon, an dann den Numero zwee. Ah, ech maachen e bësse méi grouss. Wéi vill kaschten d'Produkter am Supermarché? Schwätzt zu zwee. Wéi vill kascht eng Fläsch Olivenueleg? Eng Fläsch Olivenueleg kascht. Also Dir musst Zuelen an Zifferen ebe kennen. Mir schreiwen, mir soen 0,55 Euro, also 55 Cent, een Euro oder zwee Euro a 87 Cent oder zwee Euro 87. An da si mer scho beim Punkt Nummer 3, wat passt. Also wéi gesot, Dir hutt eng Béchs, e Glas, en Tüb, en Dëppchen, eng Fläsch an e Pak. Wat schreift Der bei e Glas? E Glas mat wat? Moien Nachid Alrim Bravo Fatia schreift Melraf Fadia Abdelnour ass ganz frou. Jo, wat schreift der bei e Glas? Wat kann een am Glas kafen? E Glas. E Glas Béier, nee, grad net. E Glas Oli, e Glas Gebeess, jo, e Glas Waasser, jo. Béier, dat ass dann ëmmer en Humpen oder eng Flütt, well do huet schonn d'Glas déi richteg Gréisst. Do soe mer éischter eng Fläsch Béier. E Glas Orangejus, e Glas Mëllech, jo, firwat net. E Glas Wäin, jo. E Gebai. Wat ass Gebai, Gisèle? Gebai, un verre de bâtiment, e Glas Gebeess, Gebeess, Confiture, voilà. Kënnt Dir Iech doheem e bësselchen ameséiere mat en Tube, en Dëppchen, eng Fläsch an e Pak. Kucke mer d'Léisung. Nummer 3. Ech liesen Iech se vir. Also eng Béchs, dat ass aus Metall, Canette. Eng Béchs Ananas, eng Béchs Cola, jo, hei ass Plastiksfläsch Cola, mee Béchs dat ass ktsch, Dir wësst scho wat ech mengen. Eng Béchs Thon ass de Fësch, e Glas Gebeess, e Glas Hunneg, e Glas Aprikosen, En Tube Mayonnaise, en Tube Ketchup, en Tube Zännseef. Schokola, jo dat geet och Katja. E Glas Schokola. Zännseef. Do soe mer och nach Zahnpasta. Dentifrice. En Dëppche Jughurt, en Dëppche Ram. Ram, ech hunn dat elo net bei mer. Dat ass esou ganz kleng an dat mécht een an de Café. Kachkéis, Cancoyote, dat ass eng Zort Kéis. Eng Fläsch Waasser, eng Fläsch Wäin, eng Fläsch Ueleg, e Pak Nuddelen, e Pak Räis, e Pak Kichelcher. Tomaten, jo. Kichelcher, c'est des petits biscuits. Voilà, voilà. Ass dat ok? Huet een eng Fro? Dat ass e bësse problematesch. Ech si scho méi wäit wéi dir am Chat. Dat ass en Delay. Bon, dat ass. Ech weess net wourunner do, ech weess net wourunner dat läit. Dat ass en technesche Problem, mee et ass awer net weider schlëmm. A komescherweis herno wann een de Film kuckt, dann hëlt een dat guer net an Nuet. Bon, dann hu mer dat gemaach. Da gi mer weider déi nächst Säit. Dat ass der Säite 71. An dat ass de Punkt 4, Wat kréien d'Kanner, wat kréie si net? Lauschtert a kräizt un. Den Nummer 112. An do musst Der dann oppassen, Kréien d'Kanner eng Glace? Jo oder nee? Kamellen, Schokola, eng Lutsch, eng Mickey Mouse, Mickey Mouse ass Bande dessinée, e Petzi, E Knätsch Chewing Gum oder e Loftballon. An Dir musst och hei riets oppassen, dat sinn d'Artikelen. Onbestëmmten Artikel, männlech en, weiblech eng, sächlech en, en an am Pluriel näischt. Donc ça c'est un garçon, une fille. A boy, a girl, en house. Au pluriel on met rien, näischt. We do use nothing for the plural. Dann de bestëmmten Artikel, dat ass den, t, t, t. Weiblech, sächlech a Pluriel ass d'selwecht, donc ça c'est le garçon, la fille, la maison et les maisons. An d'Negatioun, dat ass keen, keng, keen, keng. Also weiblech ass d'selwecht wéi Pluriel. Super komplizéiert. An da musst och nach oppassen op d'N-Reegel, en Typ, e Petzi, den N fält ewech wéinst dem P, keen Typ mat N, kee Petzi wéinst dem P, keen N. An dann Nummer 5 ass formuléiert Froen an Äntwert. Schwätzt zu zwee. Kréien d'Kanner eng Glace? Nee, si kréie keng Glace. Kréie si Kamellen? Ja, si kréie Kamellen an esou weider. Da kucke mer eis dat mol un. Lauschtere mer den Text. Dat ass den 112. Sidd der nach do? Ah, 43 Leit déi kucken. Also, da lauschtere mer 112. Kréien d'Kanner? Wat kréie si net? Lauschtert a kräizt un. Pappa, keefs du eis eng Glace? Nee, dir kritt elo keng Glace. Kréie mir da Kamellen? Jo, dir kënnt iech eng Tut Kamellen huelen. Pappa, kann ech och e Stéck Schokola kréien? Jo, dir kënnt iech allen zwee och e Stéck Schockla huelen, mä dir däerft et eréischt doheem iessen. Pappa, kann ech och eng Lutsch huelen? Nee, dir hutt elo genuch Séissegkeeten. Oh, kuck emol, do si Mickey-Mausen. Kréien ech eng? Jo, firwat net? Oh, do sinn och Petzien. Kréien ech een? Nee, huel dir och eng Mickey Maus. Pappa, ech hätt gär Knätsch. Kann ech e Pak huelen? Nee, dat ass net gutt fir d'Zänn. Kuck emol, do ginn et Loftballonen. Hätt dir gär een? Jo! Jo! Also. Kréie si eng Glace? Nee. Kréie si Kamellen? Kucke mer d'Léisung. Also, hei ass d'Léisung. Kréie si eng Glace? Nee, si kréie keng Glace. Kréie si Kamellen? Jo, si kréie Kamellen. Ah, d'Katja huet alles richteg. Jo, Kamelle, Schokola, Micky Maus a Loftballon. Ah, Katja ass nees op Zack. Also Kamelle, Schokola, kréie si Schokola? Jo. Kréie si eng Lutsch? Nee, si kréie keng Lutsch. Kréie si eng Micky Maus? Jo, si kréien eng Micky Maus. Kréie si e Petzi? Nee, si kréie kee Petzi. Kréie si Knätsch? Nee, si kréie kee Knätsch. Kréie si e Loftballon? Jo, si kréien e Loftballon. Voilà, dat ass e léiwen Exercice. Jo an nee. Do musst der ëmmer oppassen. Keng, keng, keen. Knätsch ass männlech, dofir dat ass déi hellblo Faarf. Kee Knätsch an e Loftballon. Okay, an dann nächste Punkt. Nummer 6. Kuckt d'Lëscht mat de Produkter. Wat kaaft Dir oft? Larsois schreift, Knätsch ass net gutt fir d'Zänn. Ech weess. Ah, et hëlleft awer och. Ech hunn ëmmer vill geknätscht. Mee dass och du mëss deng Zänn mat der Zäit futti effektiv virun allem wann s de plombéiert Zänn hues, op eemol hues de Stéck vum Plomb oh wat ass dat doten da? Also Zänn oppassen. Wat heescht nees op Zack Katja? Gudden Owend Philibert. Melraff, elle est en forme, elle est à nouveau en forme, she's fit again, she's how do you say, great again, jo, si ass nees op Zack, oder hatt ass nees op Zack. Jo, an dann hutt Der hei déi Fro, Wat kaaft Dir oft? Oft, dat ass also dat selwecht wéi dacks. Souvent often. An e schéinen Zant, Domenico, dat ass männlech. An wat hu mer hei vu Produkter? Schreift 8 Produkter op Är Akafslëscht. Akafslëscht, dat ass Liste d'achat. An do hu mer dann Waasser, Jus, Limonad, Béier, Mëllech, Jughurt, Kéis, Eeër, des Oeufs, Gebeess, Confiture, Hunneg, Schockelas, Botter an Zänn ass Pluriel, richteg. Schockelas, Botter, Ham, du Jambon, Zoossiss, Fleesch, Fësch, Tomaten, Pluriel, Gromperen, Banannen, Orangen, Räis, Nuddelen, Brout, Schokola a Glace. An da musst der hei eng Akafslëscht opstellen. Batterl schreift, Ech kafen alles. Jo, wann s de nach alles kafe kanns, hein? Eugenia, elle est au taquet. Ma merci, ech kennen deen Ausdrock net. A wéi ass Är Akafslëscht? Akafslëscht? Schreift einfach e puer Saachen, déi Dir kaaft. Da liesen ech se vir. An de Punkt 7, wat steet am Punkt 7? Wat kafen d'Leit? Schwätzt mat e puer Persounen aus der Klass. Jo, kënne mer elo net maachen. Kaaft dir, keefs du? Also formell, dat ass Vouvoiement, informell ass Tutoiement. An dann d'Äntwert, Jo, ech kafen, Nee, ech kafe keen oder keng, déi zwee. An dann, Wat kaaft Dir oft? Wat keefs du oft? Ech kafen oft. Kaaft Dir dat och? Aussi. Keefs du dat och? Jo, ech kafen dat och. Nee, ech kafen dat net. Wee, wien, wien, qui, wien mécht bei Iech normalerweis d'Kommissiounen? Wie mécht bei dir, chez toi, normalerweis d'Kommissiounen? Ech, meng Fra, meng Frëndin, meng Mamm, mäi Mann, mon mari, mäi Frënd, mäi Papp, jiddereen, chacun, tout le monde. Wéi oft gitt Dir akafen? How often? Wéi oft gees du akafen? Combien de fois? Combien souvent? How often? Ech ginn eemol pro Woch, zweemol pro Woch an esou weider. An dann hu mer dono nach Maacht Übung am Zousazmaterial, déi weisen ech Iech och nach. An da liesen ech elo mol, wat Der eis hei alles geschriwwen hutt. Also, ech kafe vill Produiten, seet de Fred le Monégasque. An Batol schreift, Meng Lëscht ass méi laang. Wéi heescht kalen op Lëtzebuergesch? Kalen, kal ass Lëtzebuergesch, froid, cold. Nabil schreift, Dat sinn néideg Produiten, déi kafen ech all Woch. Larsoir, Ech kafen oft Schokola. Den Domenico, Muer ginn ech bei den Delhaize fir eppes anzekafen, fir anzekafen. Ech muss Orangen, kleng Tomaten, Miel, Nuddelen a Mozzarella akafen. Oder kafen, jo. Mëss du dir eng Pizza, Domenico? D'Katja seet, Ech hu Whiskas fir d'Kaze kaf. Kaze kritt keen Tee, hein? Fir d'Kazen. Mat T ass Katzen, dat ass. Am Lëtzebuergeschen vomir an am Däitschen die Katze ass le chat, the cat. Fir d'Kazen, L'arsoir, ech kafen zweemol an der Woch. Also mir ass haut duergaang, he. Ech hunn net domadder gerechent, also. Ech koum net an de Cactus Lalleng eran, eng riseg Laang. Cactus am Cora zu Féiz d'selwecht, do war eng keng Schlaang virun der Dier, mee wann s bis erakomm bass, oh eng riseg Laang. Also ech sinn op d'Tankstell gaang an op an an de Supermarché an de Cactus Shoppi hei zu Schëffleng. An ech hunn elo mol meng Rou. Also ech wëll déi nächst Woch, dës Woch net méi akafen an d'nächst Woch wa méiglech och net. Evian, du keefs Evian. Ah, d'Katja Kale op Englesch, gringe Kohl, Kabes. Du kanns roude Kabes kafen, du Chou. Kabes, jo, dat ass och gutt. Bon, voilà, merci fir är Reaktiounen. Katja schreift, den Del Notaro zu Stengefort mécht Pizza mat Liwwerung. Merci Katja, dat notéieren ech. Ech ka soen, iwwer Kleeder kafen, Kommissioune maachen. Kommi jo effektiv, wann ech Kommissioune maache ginn, dann ass et normalerweis fir z'iessen. Mee dat ass well fréier an den Epicerien, do gouf et keng Kleeder. Mee haut, wann ee Kommissioune maache geet am Supermarché, fënnt een alles. Kleeder, Spillsaachen, Computergeschier an Iessaachen, Iesswueren. Nee, dat ass de Schuh. Ok Katja, ech kucken dat no. Ech schreiwen der et op Facebook, ok? D'Eugenia, Ech kafen Desinfektiounsmëttelen. D'Sarah keeft Crème. De Fred, Ech kafe Waasser zu Waasserbëlleg. Hohohohey, well zu Waasserbëlleg, do ass d'Waasser bëlleg. Maache mer nach d'Übung am Zousazmaterial. Zousazmaterial ass hei. Dat ass och e flotten Exercice mat Biller. Sech do vill Méi gemaach. Also ass en Dialog, kënnt der zu zwee spillen. Huet, hues du d'Akafslëscht? Wat brauche mer? Fir muer de Moien eng Baguette, e Glas Gebeess an Eeër. Wëlls du och Charcuterie? Jo, ech hätt gär e puer Tranchen Ham an Zoossiss. Hu mir nach Kéis? Jo, mee mir brauchen och nach Mëllech a Ram. Am Rayon vu Gedrénks huele mir Orangejus a Waasser. An zwou Fläsche Waasser. Oh, kuck, de Wäin ass an der Reklamm. 6 Fläsche kaschte just 24,99 Euro. Tiptop! Fir d'Mëttegiesse muer brauch ech nach e Fësch an Olivenueleg. Deen hei kascht just 2,85 Euro, mee en ass ganz gutt. Elo gi mer nach an de Geméisrayon Gromperen an Tomate sichen an dann hu mir alles. Ech wëll och nach e bëssen Uebst. Komm mir huelen och nach eng Waassermeloun, ah eng Waassermeloun an e puer Bananne mat. Dat ass d'Verb mathuelen, emmener. Oh, mir hunn den Dessert vergiess. Ech ginn nach séier eng Quetschentaart sichen. Ok, ech waarden an der Kees op dech. Voilà. Salut Basile, moien Terry, Choux frisé, seet d'Mel Raff. Tiptop. Also, dat war mäin Exercice fir den A2. Äh, fir den A1 2. Fir den A1 2. Hoppla, da sinn ech erëm ganz raus. Dat war net gutt. Wie kommen ech da elo erëm ran? Sou. Jo, an dann äh, kënnt der scho preparéiere fir muer. Da maache mer déi heite Säit um Maart. Dat ass dann d'Säit ähm, 72. Also um Maart. An dono maache mer äh, nach d'Säit 73, dat ass de Pluriel. Ganz komplizéiert. Also dat maache mer moar. An elo wollt ech dann nach, hu mer nach Zäit, jo 20 Minutten, wollt ech fir den, wat ass dat do? Jo, den A2 eent, dat ass déi aner Klass. Dat hu mer nach net gesinn, dat ass d'Säite 22. Äh, Lars Wahl freet mech, wat ass däi Lieblingsuebst? Also Waassermeloun hunn ech super gär. Äh, an Orangen hunn ech och mega, mega gär. Mä Waassermelounen, äh, eng, eng gutt, eng gutt äh, Glace au melon oder Poire, oh, dat wier elo gutt. Dir hutt um Schluss vun all Lektioun ëmmer e Kapitel, dat heescht Land a Leit. An hei geet et iwwer den Tourismus. Mir maachen déi Säit elo net hei, gell, dat kënnt der doheem maachen, mee ech wollt Iech se awer eng Kéier weisen, well et ass schéi gemaach. Do hutt der hei d'Gëlle Fra. An dann d'Etapp 2, dat sinn d'Kasematten. Dat ass hei. An dann d'Etapp 3, dat ass hei d'Plëss beim Cercle, am Cercle. Am Cercle si vun elo un och d'Chambersessiounen. Déi sinn net méi an der Chamber niewent dem Palais, mee no der Ouschtervakanz si se hei am Cercle. Wonnerschéint Gebai, gudde Choix. Mee wéi gesot, Videokonferenz geet och. Oder Live-Chat mat Youtube kënnen d'Deputéierten och ënnertenaner schnëssen a schwätzen an ofstëmmen. Voilà, vill Optiounen, mee de Cercle ass e ganz schéint Gebai. Jo, dat ass d'Etapp 3, dat ass dann d'Plëss. An dann hei ass de Knuedler mat der Statue vum Wëllem dem Zweeten. An da geet et weider déi aner Säit. Ah, la, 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 la. Dat ass de Palais. Hei ass de Palais. An do ass d'Chamber. A wou gi se dohinner? Äh, de Wënzeltuerm maachen. Ja, hei ass de Kierchbierg. Do ass och d'Entrée fir an d'Kasematten. Also si verschidde Kasem verschidden Entréeën fir an d'Kasematten. A wat hu mer nach hei? De Wënzeltour, ah, dat ass de Schluss. Ah, an da komme mer nach an de Gronn. Uh, de Gronn ass och flott. Do op der Terrass fir eppes Klenges ze posten. Do ginn et vill Bistroen beim Waasser. An hei de klenge Floss, deen heescht Uelzecht. Oh, wier schon nëmme Summer, hätte mer dee blöde Coronavirus net méi. Katastroph. Äh, lo kréien ech nach méi d'Flemm, ech dat do alles kucken. Maja, also kuckt Äech dat doheem u, wann der d'Buch hutt, da kënnt der mat Audiodatei lauschteren. Wann der eng Fro hutt iwwer de Vocabulaire, äh, kënnt der mir dat gäre mailen. Batol, ech ginn op de Maart, ech sinn um Maart. Excellent. Waassermelounen ass perfekt am Summer, jo. Melraf schreift, Waassermeloune sinn déi bescht. Domenico, ech géif gär Produite vum Bauer kafen. Larsoir, Waassermeloune si perfekt am Summer. Moie Stéphane Chamilan. Ech hätt och gär, seet den Nabil. Ech fannen de Gronn ganz schéin. Philibert, De Gronn ass ganz chic an deier. O jo, déi ganz Stad ass deier. Dat ass eben esou. D'Schéinheet huet e Präis. La beauté est toujours très chère. Bon, an da geet et weider äh, mat der Säit 24. Do fänke mer dann en neit Kapitel un. Kapitel 2. An dat heescht verschidde Wunnengen. Äh, différents types de logements. Ah, der kënnt. Ähm, Dat ass méi wéi wa mer dat scho gesinn hätten, mä dat war mat enger anerer Klass, dat ass och egal. Dir kënnt an engem Appartement wunnen, an engem Studio, an enger Villa, an engem Schlass, an engem Haus, alles ass méiglech. An do hutt der dann een, zwee, dräi, véier, fënnef Texter, fënnef verschidde Persounen. A si erklären, wou si wunnen a firwat si do wunnen an esou weider. Also musse mer d'Fotoe kucken, dat hu mer jo elo gemaach, an dann d'Texter lauschteren an dann ebe soen, wéi wunnen d'Leit, fëllt den Tableau aus, d'Persoun Nummer eent, wou wunnt si, wéi grouss ass d'Wunneng? 75 Meter Carré, 30 Meter Carré. Wat fir eng Zort Wunneng ass et? E Reihenhaus. Nummer 1 vun an engem Reihenhaus. Dat ass e Reihenhaus, dat ass an der Rei, also eng Rei. Een Haus, zwee ha also een Haus an dann direkt dat nächst Haus an dann nees en Haus an dann nees en Haus. Dat heescht, et ass keen Espace tëschent den Haiser. Äh, lalalala. Stéphane, wéi heescht déi Statue um Knuedler? Maja, da weisen ech iech dat nach eng Kéier. Déi Statue um Knuedler heescht Wëllem den Zweeten, Guillaume II. An dofir heescht déi Plaz och Guillaume II, Fred Le Monégasque, Place Guillaume II oder Knuedler. Nabil, freet mech, wéi vill Zëmmeren hues du? Vill. Vill. Ja, ech soe léiwer näischt. An dann, du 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 du, wou si mer stoe bliwwen? Äh, jëpple, e Reihenhaus, eng WG, jo, eng Wunngemeinschaft oder eng Colocatioun. An dann, wie wunnt nach do? Seng Fra, seng Elteren an esou weider. Bon, dann preparéieren ech dat elo. Da lauschtere mer den Text Nummer eent. Konzentréiert Iech. Kritt jiddwereen den Text gutt gelies? Ja. Äh, Audio, wéi vill ass dat? Gisela, ech hat vergiss ze kucken. Dat ass e bëssen chaotesch. 20. 20, sorry. Sou, also, da lauschtere mer den 20 am Buch. Ah, 2, 1. 20, 20, 20. Muss ech d'Buch wiesselen. Sou. An da ginn ech op den 20. Okay, ech hoffen, Dir sidd prett. Nabil, wunns du an engem Schlass? Nee. Nee, kee Schlass. Wéi heescht d'Maison de maître op Lëtzebuergesch? Mär soen och dofir Maison de maître. Ech wunne, d'Philibert schreift, ech wunnen ze Stad, ech wunnen zu Stad oder zwee? Nee, ech wunnen an der Stad. An dann ech wunnen zu Esch. An d'Stad, dat ass ëmmer automatesch d'Stad Lëtzebuerg. Maja, da lauschtere mer elo den 20. Kuckt d'Fotoen, liest a lauschtert d'Texter. Eent. Zënter 1976 wunnen ech mat menger Fra hei zu Réimech an engem Reihenhaus. Mir hunn zwee Meedecher, mee si wunnen net méi hei. Si si bestuet an hunn eng eege Famill. Fir zwou Persoune sinn 125 Quadratmeter e bësse vill, mee heiansdo kommen d'Kanner an d'Enkelkanner op Besuch an dann ass d'Haus erëm voll. Zwee. Voilà. De Philibert schreift, Ech hunn d'Buch mat deem du schaffs leider net, mee dat ass net schlëmm. Jo, et ass jo net schlëmm, ech weise jo alles um Ecran. Kanns de mer soen, wéini dir d'Métiere maacht, d'Beruffer? Oh, dat ass scho méi laang hier, dat ass am A1. Mä et ass en interessant Thema, Philibert, dat kënne mer vläicht eng Kéier de Weekend maachen. Da maan ech jo Atelier, Workshop, do hunn ech kee feste Programm, do maan ech wat dir gären hätt. Bon, also blalalalalalala, fir den Text Nummer eent fëlle mer deen aus. Wou wunnt d'Persoun? Wee weess dat? Hutt der opgepasst? Ah, den Delay, dat ass schon eppes Schlëmmes. Da dauert dat erëm, bis dass Dir dat do gesitt. Ja, also Nummer 1, wou wunnt d'Persoun? Huet keen opgepasst? Ja, äh, äh, Reihenhaus, dat ass, äh, wat fir eng Zort Wunneng ass et? Mee hei äh, de Fred an d'Larsois, Bibika, Amadou, äh, Fred schreift zu Réimech, Larsois zu Réimech, Bibika zu Réimech, den Amadou schreift zu Bouneweg. Den Nabil schreift en Haus zu Réimech. D'Katja schreift 125 Meter Carré. Dat ass zwee. D'Sarah seet och an der Stad. D'Katja seet zu Réimech. Faris, salut, wéi geet et dir? Et geet super. Also zu Réimech. Wéi grouss ass d'Wunneng? 125 Meter Carré, seet d'Katja. A wat fir eng Zort vu Wunneng ass et? Ass e Reihenhaus. An wie wunnt nach do? Seng Fra. Maja, da lauschtere mer elo déi nächst Persoun, dat ass den zwee. Da weisen ech Iech den Text net. Kënne mer direkt. D'Léisung dohinner schreiwen. Also dat ass dann elo fir den Numero zwee. Ass hei. Zwee. Lauschtere mer. Ech schaffen an der Stad an ech wunne mat menger Frëndin an engem Appartement zu Miersch. Miersch ass ongeféier 20 Kilometer vun der Stad Lëtzebuerg ewech. Dat ass net wäit an ech kann den Zuch huele fir op d'Aarbecht. Dat ass ganz praktesch. Meng Frëndin erwaart e Puppelchen a schafft de Moment net. Fir zwou Persounen an ee Kand fanne mir d'Appartement vu 75 Quadratmeter e bësse kleng. 3. Maja, kënnt der mer dann do elo schreiwen, wat der héieren hutt? Numero zwee. Den Ottoman Oglu, alias Saleh, hie freet mech, Wéi geet et dir? Ottoman, Et geet super. Sérieux, et geet immens gutt. Äh, jo, also d'Katja schreift, si wunnt zu Miersch, d'Wunneng ass 75 Meter Quadratmeter grouss. Wat fir eng Zort Wunneng ass et? Dat ass en Appartement, ja. Gisèle och, Larsois och, Melraff och. D'Wunneng ass en Appartement. An wie wunnt nach do? Seng Frëndin. An seng Frëndin, wa mer d'Foto kucken, si erwaart e Puppelchen. Love is in the air. Kuck mol, si si sou frou a si hu schonn Zéckercher kaf. Wow! Ass dat net schéin? All we need is love, la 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 la. Mee eben lo hu si e klenge Problem. Wou ass de Problem? Fir zwou Persounen an e Kand fanne mir d'Appartement vu 75 Quadratmeter e bësse kleng. Dat ass e bësse kleng. Jo, lo mussen si eppes méi Grousses kafe fir déi Famill mat Gaart a Garage an dat ass kee Problem. Hei zu Lëtzebuerg fënnt ee ganz schéi Wunnengen. Bëssen deier, mee lo mat der Kris, ech si sécher do falen d'Präisser. Mol kucken. An ech kucken hei och op d'Auerzäit, et ass scho 52. Ech mengen, Dir hutt den Exercice verstanen. Dir kënnt dann den 3, de 4 an de 5 alleng doheem probéiere mat der Audiosdatei. Fir muer kënnt der och preparéiere schonn d'Säit 26. Dann si mer op Wunnengssich. Ja, ech ka mech erënneren. Ech falen do ëmmer, do ass, dat ass esou komesch presentéiert. De Plus, dat heescht net positiv, negativ, dat heescht mat an Minus, dat heescht ouni. Dat erënnert mech un e Cours um INL, wou meng Tutrice kucke komm ass an ech hunn natierlech erëm patsch de Feeler gemaach. Moie Sharon. Ja, kee Kommentar. An dann äh, ja, kënnt der dat man an och äh, Zousazmaterial. An dann man mer och nach äh, d'Säit 27 kënnt der och scho preparéieren. Lauschtert den Dialog an hei fir unzekräize richteg oder falsch. Voilà, dat wier dann de Programm fir moar. Wat hutt der mer nach geschriwwen? Voilà, a geschwë Puppelche mat senger Frëndin, jo, nach net bestuet an e Kand méi spéit, richteg. Fatja, mat senger Frëndin. Oder mat menger Frëndin, Fatja, wann s du eng Frëndin hues. Jo, Larsois schreift, seng Frëndin huet flott kleng Strëmp fir d'Puppelchen. Si hu schonn alles kaf, alles preparéiert. An de Puppelche kënnt op d'Welt an ass mega happy a wëll eraus spille goen. Ah nee, geet net! Coronavirus! Oh! Iwwerraschung! Bon, also zum Schluss wollt ech Iech nach e bësselche weisen, wat Der am Internet alles fannt, fir ze trainéieren. Wichteg Linke, bonjour.lu, bonjour.lu slash mp3, do fannt Der déi Broschür vun der Gemeng Lëtzebuerg, déi ass gratis. Exercice.lu, Der gesitt jo och hei am Ecran hei lénks Jérôme Lulling Videochat, ech maache Reklamm fir exercice.lu, quizlet.com, sicht do no Lëtzebuergesch, lod.lu, de lëtzebuergesche Wikipedia, jo dee muss ech och eng Kéier hei virstellen. Wann der mech wëllt kontaktéieren, hei ass meng E-Mail-Adress, luxdico@gmail.com, ech sinn och op Facebook, Twitter.com sinn ech och, oh do muss ech d'Sendung och nach posten. An op Youtube, dat ass mäin Channel Luxdico. Wat schreift dir hei? Merci Fatia, Larsoir, ganz gutt Lektioun. Merci, dat ass léif. Dat ass d'Buch, he? Ech hale mech un den offizielle Programm. Ah jo, dat schreiwen ech dann och. Muer maache mer d'Säit 72 an 73 fir den A12 an d'Säit 26 a 27 fir den A21. Merci, datt der esou gutt matgemaach hutt. Mäi Videochat fannt der hei op Youtube. Hei gesitt der, Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes, all Dag maachen ech e klenge Videochat. Méindes bis Donneschdes halen ech mech un de Programm, Freides maache mer Aktualitéit, Niveau B2, a Samschdes, Sonndes ass Atelier, Workshop. Do kënne mer zum Beispill iwwer d'Beruffer op Lëtzebuergesch schwätzen. Voilà, dat war et dann och schonn nees. 41 Leit, déi nach dobäi sinn. Vill, villmools Merci fir Är Fidelitéit. Ech wënschen Iech all Guddes. Passt gutt op Iech op. Wat hunn ech näischt heihinner geschriwwen? Nee, also jo, bis, bis muer hoffentlech. Schreiwen emol nach heihinner. Wou geet dat? Sou. Bis muer! Bleift doheem! Schéinen Owend! An Dir kënnt äh, déi Lektioun natierlech och op YouTube ëmmer erëm nees kucken. Wat schreiwen se dann hei nach? Also Nabil, merci bis déi nächste Kéier. Fatia. Garmel, Philibert, Merci a bis muer vläicht. Terry, Merci. Batol, Merci Jérôme, bis muer. Faris Albas, Dir sidd e ganz wonnerschéinen, ech kann dat net liesen, ech wënschen Iech eng gutt Gesondheet. Merci Farias, merci gläichfalls. D'Eugenia schreift, Merci villmools, et huet nees Spaass gemaach. Firwat gëtt et kee B1, Melraf? Majo, well ech bei der Gemeng Lëtzebuerg keng Klass B1 dëst Joer hunn an och beim INL hunn ech keng Klass Niveau B1. Dofir maan ech just déi Niveauen, déi ech normalerweis elo géing halen, wann ech Cours dierft halen. Dat ass jo elo am Moment verbueden. An déi Leit hunn och fir dee Cours bezuelt, gell? Dat däerf een net vergiessen. An dofir maachen ech dat hei gär an ech hëllefen e bëssen an Dir hëlleft mir, well esou bleift hoffentlech de Kontakt bestoen an dat motivéiert mech och, fir all Dag eng Lektioun ze preparéieren. Am Moment hunn ech soss net vill ze dinn. Voilà. Also grousse Merci och un iech alleguer. Super, villmools Merci. Also wat schreift d'Sarah? Villmools Merci Äddi, schlof gutt. Villmools Merci Äddi, Babi, Bibika, Faris, Äddi. Ciao Katja. Schéinen Owend Jérôme, schreift d'Gisèle. Villmools Merci a bis muer Iva. Bis muer Larsoir. Falairos Lux, Merci, bis muer. Christian Dumitrescu, Merci, bis muer. Bis muer hoffentlech. Awer Dir sidd déi Bescht. Awer. Also, wou maan ech dat hei lo aus? Hm. Livestreaming. End Stream. End Stream. Tschüss an äh, End, yes.